Bonsoir. Ce soir, c'est Mamé qui raconte l'histoire de Jacinthe, du pays des fées. Depuis des années, au printemps comme en été, Guilhem conduisait son troupeau près du lac. Là, alors que les brebis broutaient l'herbe tendre, tout en pensant, le jeune homme faisait des ricochets sur l'eau. Il adorait réfléchir à toutes sortes de sujets, aux étoiles comme aux rêves, à la vie comme à l'amitié. Il aimait ces moments où il empilait ses idées en petits tas bien rangés. Guilhem le berger était heureux. Ce matin-là, il était encore très tôt. Muni de quelques pierres plates et rondes, Guilhem alla s'asseoir sur la berge quand il resta bouche bée. Au milieu du lac, une jeune fille plongeait et replongeait en riant. Cachée derrière un arbre, Guilhem l'observa. D'une beauté fabuleuse, elle portait une robe aussi fine que les pétales d'une fleur. Sa longue chevelure couronnée de jacinthes tressées était d'un violet pâle. Guilhem se frotta les yeux et regarda à nouveau. La jeune fille avait nagé jusqu'à la berge et se coiffait en admirant son reflet dans l'eau. Doucement, presque sans respirer, Guilhem s'approcha. Mais aussitôt qu'elle l'entendit, elle disparut dans le lac. Toute la journée, Guilhem attendit. Il appela, il rusa. Pas une seconde, il ne lâcha le lac des yeux, mais la belle ne réapparut pas. Le lendemain, et le lendemain de chaque lendemain, il revint en vain. Le berger amoureux prit un soir une décision. Il confia son troupeau à un ami et s'installa sur la berge. Il resta ainsi plusieurs jours et plusieurs nuits, économisant son pain et buvant l'eau du lac. Un matin, enfin, elle réapparut. Tout d'abord, Guilhem l'entendit rire, et puis il la vit glisser vers lui aussi souple et fraîche que les vaguelettes qu'elle créait. Elle sortit de l'eau et légère, elle s'installa à ses côtés. En plongeant ses yeux dans les yeux mauves de ceux du berger, elle murmura « Guilhem, ne pense plus à moi. Je suis Jacinthe, une fée des eaux, une ondine. Toi, tu es un homme mortel et fragile. Nous ne pouvons nous voir sans attirer la colère du grand Odin, roi du lac. » Sa voix était incroyablement douce et chantante. Loin d'obéir, Guilhem en tomba plus amoureux encore. « Jacinthe, épouse-moi. »« Mais c'est impossible, répondit-elle. Je ne suis ici qu'en visite. Bientôt je repartirai au pays des fées. » Guilhem attrapa sa main fine. « Alors, donne-moi tes journées. »« Non, mon beau berger, lui dit-elle en se dégageant, le grand Odin nous surprendrait. Juste 1 heure par jour, s'il te plaît. » L'ondine n'eut pas le cœur de refuser. « Tu m'attendras là où le soleil se lève, finit-elle par dire. C'est mon lieu magique, celui où je vis de mon pays des fées, celui où je me réfugie en cas de danger. Je serai à l'aube de chaque jour, mais promets-moi de ne pas t'aventurer sur le lac si un matin je manque notre rendez-vous. »« Je promets, dit-il en riant. Le berger connaissait les habitudes du soleil. Au premier rayon apparaissait au sommet de la montagne. Il se faufilait entre 2 arbres pour piquer vers le lac. Ensuite, rapidement, il s'arrondissait dans une clairière. Guilhem comprit que c'est là qu'il attendrait Jacinthe. Tous les matins, le berger et l'ondine passaient 1 heure faite de tendresse, de rire et d'amour. Quand le jour était levé, Jacinthe repartait, à regret. Cependant, un matin, elle ne vint pas. Inquiet, Guilhem l'attendit, mais à midi, tout d'un coup, il devint comme fou. Il négligea ses promesses, il oublia la sagesse et sauta dans une barque. Qu'allait-il faire au milieu du lac? Il n'avait qu'une idée, voir de plus près les flots qui retenaient sa fée. Hélas, dès qu'il fut loin de la berge, une tempête étrange se leva. Aucun arbre ne bougeait, seule l'eau verte s'affolait, violente et avaleuse. La pauvre barque tangua et se retourna. Aspiré par le lac, Guilhem perdit connaissance. Il se réveilla sur un lit d'algues parsemé de perles et de nacre. Il était au fond du lac. Et pourtant, il respirait. Autour de lui, les murs de cristal d'un palais fabuleux étincelaient. Guilhem ne resta pas seul longtemps. Un ondin à l'armure incrustée d'émeraude se présenta à lui. De longues boucles blondes s'échappaient de son casque d'or. « Suis-moi, seigneur visiteur, dit-il simplement. Le grand Odin t'attend. » Aucun son ne sortait de sa bouche, pourtant Guilhem le comprenait. Il se leva, et le cœur tremblant, il le suivit à la nage à travers les pièces rondes du palais. Il arriva dans une immense bulle lumineuse. Au milieu, installé au creux d'une coquille, un homme poisson, aux écailles épaisses, le regardait.
Il prit le même langage silencieux. Il est interdit aux humains de rencontrer les Ondins. Tu aurais dû périr noyé, mais pour être agréable à mon invité, je te laisse une chance de sortir vivant d'ici. Laquelle? Pensa Guilhem. Ne m'interromps pas, s'emporta le grand Ondin. Jacinthe s'est cachée dans ce palais. Si tu es amoureux comme elle me le dit, tu la retrouveras sans te déplacer. Sinon tu mourras, car j'aurai la preuve que tu l'as séduite que pour m'espionner. Garde, raccompagne cet humain dans sa bulle. Il a jusqu'à demain midi pour me donner sa réponse. De retour sur son lit d'algues, Guilhem voulut continuer avec Jacinthe par la pensée, mais il essaya 10 fois, 100 fois, mais elle ne répondit pas. Quand la nuit tomba sur le lac, il se sentit très seul. Vraiment, il aimait sa fée, mais il ne parvenait pas à la deviner. Il se mit à réfléchir. Il avait la nuit et l'intelligence pour réussir. Quand plus tard il pensa aux paroles de la fée, il comprit. « Tu m'attendras là où le soleil se lève, lui avait-elle dit. C'est mon lieu magique, celui où je vais toujours en cas de danger. Jacinthe est dans la pièce qui accueille le premier rayon du soleil. » Et comme prévu, Guilhem retrouva l'Ondine dans sa bulle dorée, sans même se déplacer. Quand le premier rayon du soleil traversa la pièce, ils allèrent voir le roi. « Je vais te laisser partir, puisque je l'ai promis, » lâcha le grand Ondin furieux. « Mais si tu révèles aux humains l'existence de mon royaume, je te reprendrai. » Jacinthe entraîna Guilhem sur la berge, loin du palais. Épuisé, il s'endormit dans ses bras. Lorsqu'il se réveilla, il était seul. Il sursauta. « Combien de temps ai-je dormi? Où sont passées mes brebis ?» Elles étaient là, elles paissaient calmement dans la clairière. Guilhem se regarda. Il remarqua que le bas de ses habits était mouillé. Il fouilla dans ses poches et trouva une jacinthe, mêlée à une mèche de cheveux violets. Le pauvre berger comprenait de moins en moins ce qui lui arrivait. Alors il se leva, il chercha quelques pierres plates et se mit à réfléchir en faisant des ricochets sur l'eau. Tout au fond du lac, Jacinthe attrapa quelques-unes de ces pierres et décida de les emporter dans son pays pour les offrir à la reine des fées. Chacune représentait les pensées et l'intelligence de Guilhem le berger. Quant à Guilhem, sans jamais comprendre ce qui lui était arrivé, il conserva toujours sur lui la mèche de cheveux violets, précieusement comme un secret. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.